Devam etemiz, ürmetli dostlar. Bu maceralarnıñ nevbetteki qısmını biz mıtlaq yarın seyir etecekmiz. Bugün ise studiyamızda güzel bir subet yañğıracaq. Kerçekten de büyük bir bayram, ürmetli dostlar, qayd etile. Bu aqta biz endi tarif etken edik ve bu sebepten studiyamızğa musafirlerni davet ettik. Sayğılı dostlar, bizim studiyamızda Qırımda nam qazanğan medeniyet erbabı, Qırımtatar akademik muzıkalı-drama teatriniñ baş dirijörı Yunus ağa Ennanov ve Qırımda nam qazanğan artist, Qırımtatar akademik muzıkalı-drama teatriniñ orkestr solisti Eldar ağa Ahmedov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Birinciden, sizni bayramnen hayırlamız, kerçekten de güzel bir bayram, Halqara teatr künü. Ve Ayrıca, ayrıca Eldar ağamıznı da hayırlamağa isteymiz. Endi bilgenimizge köre, Qırımğa, Qırımda nam qazanğan artist, elbette. Çoq sağ olun. Hayırlaymız. Sağ oluñız. Bugün teatr künü, teatr aqqında laf etecekmiz, amma eñ evelâ, sabañız nasıl başlandı? Nasıl başladı? Teatrge da, şimdi sizge kelgende bir başıma bir fikir keldi. Bizde bir mektep bar edi, on birinci gimnaziya mektebi. Anda beş yıl, altı yıl biz anda kontsertnen oğraştıq. Kontsert başlana edi saat yedi buçuqta. Onıñ içün bugün kelgende teatrnı da da körmeyip, doğru o kontsertke bara edik. Anda üç kontsert sabahtan, ufaqlar, ortancı Sınıflar, büyükça sınıflar. Onıñ içün bizde, nasıl aytayım, üle künler başlay edi. Soñ de siz aytañız, teatr mesele nasıl başlana, qapını açqanda, kim ayta, veşilkadan başlana. Yoq, bizde qapını açqanda doğru afişa tura. Anda episi yazılı, ne olacağını, ne kelecegini. Onıñ içün Üle teatr bizde başlana işte. Pek meraqlı, Eldar ağa, sizniñki nasıl? Aslında muzıkanen oğraşqan insanlarnıñ belki de sabası başqa, farqlı başlanadır. Muzıkanen, nu, mende teatr başlana, men kelem teatrge, birincisi alam özüm klarnetim i başlayım individualnıy zanâtiyalar. E, soñ kele Yunus ağamız, dirijörımız, qoya notalarnı, biz başlaymız çalışmağa. Yani kontsert programması olsa da, tam, teatr spektaklleri olsa. A bu kün bütün keçe muzıkanen. Nu, mende de oğraşayım, Eldarğa aytqanda kibi, bizde iş başlana saat doquzda sabahtan. Soñ men kelem sekizde, sekiz yarımda, sekiz buçuqta qapını açam, baqsam, uje Eldar bey oturıp klarnetnen yuqlamay uje çala edi, uje başlana, instrumentın uje azçıq, nasıl aytalar, Podogrevaet uje instrument dep uje. Endi professional. Üle episi çalğıcıların, orkestrniñ episi iştirakları üle başlana işte. Kerçekten O endi iş degildir, zenaat degildir, ayat tarzı. Öyle de. Kerçekten pek meraqlı. Aslında mına Teatrge, daa doğrusı muzıka dünyasına nasıl keldiñiz? Ne vaqıt mına şu muzıka yolunı seçtiñiz, Yunus ağa, siz? Nu, episi qırımtatar horandaları, episi olar bala olğanda, qız bala, oğlan bala, episi areket yaptılar muzıkalı mektepke bermege. Mende de öyle işte, babam azçıq akkordeonda oqudı, dört sınıf. Beş, beş yıl toldurmadı bitirmege, dört yıl çala edi akkordeon Özbekistanda. Qarbabam kemane çala edi, özü işte oğraşıp. Onıñ içün öyle qoranda muzıkanen oğraşa ediler. Mende de meni berdiler, büyük ağam berdiler akkordeonğa, meni berdiler kemanege. Onıñ içün ana o aytqan kibi, Sabırnen, sabır kimde sabır bar, aveslik bar çalmağa, u bitire mektepin, soñ yolun özün baqa. Büyügi azçıq qaldı, bitirmedi. Men de yedi bitirdim kemane, soñ de uçilişşege kirdim. Nu, uçilişşege kirdim, duhovoy instrumentke, men valtornada Çalaydım, yolun öyle aldım. Çünki mektepte Muzıkalı mektepke mümkün edi çalma, nu, kemanede osnovnoy, soñ duhovoy orkestrge bara edim, valtorna çala edim, poboçno, rodstvenniy instrument i öyle işte. Soñ de yolun aldım duhovoy instrumentke, öyle de konservatoriya bitirdim işte valtornada. Öyle yolum. Teatrge bitirgende konservatoriyanı, 90 seneside men teatrde Truppanıñ çalğıcılarını ala ediler i men zayavka berdim, öyle instrument, valtorna, kerek edi, meni aldılar, onıñ içün 90 senesiden men teatrde çalışam. A dirijorlıqların uje aves olğanda, bizde de fakultativ ola edi dirijorlıq, mağa aves ettiler, men de ayttım, davayte ya poprobuyu. Ne vaqıt dirijor oldıñız? 96-ncı senesiden. Yani öyle altı yıl tek keçti, siz endi dirijorlıq ve bu künge qadar dirijor olasıñız. Doğru. Başladım orkestrde, soñ 96-ncı seneside meni işte ayttılar, alıp alıp orkestrniñ Yolbaşçı olarsıñ, işte men de, nasıl aytayım, sözüm berdim, işte öyle de o vaqıtlerden mında Eldar bey 25 yıl çala klarnet, men de ondan 25 yıl dirijorlıq yapam. Eldar ağa, sizden sorasaq, siz içün muzıka yolu ne vaqıt başlandı, nasıl başlandı? No, mende qarbabam Babam babası mandolin çala edi, klarnet çala edi. Babam truba çala edi. Babam muzıkalnıy uçilişege bir üç kurs olğanda soñ armiyağa aldılar onı. Kitti armiyağa i avle qaldı muzıka çette bir. A men özüm, bütün babam dostları episi muzıkantlar edi. E, ramet olsun canına Rustem ağa menim gvardiya birinci oca edi mağa. Olar evde otura ediler. E, men kiçkene, altı yaşta edim. Çapıp yüre edim anda. Ve soñ Rustem ağa, menim babam, Rustem, davay ego ko mne na klarnet. A klarnette Konkurslar edi, balaban konkurslar. Balaban konkurslar edi. Soñ o vaqıtları bizni cemaat muzıkağa pek çoq bara ediler. Balalarını bere ediler. Öyle olıp men keldim muzıkalnıy mektepke. Barmaqlarım yetmez edi klarnetke. Ocam Rustem ağa tart, tart. A bile soñ. Ramet olsun, menim bitam bek çoq albara edi menim muzıkalnıge. Rustem ağa mağa dört qoysa, ayta edi, Rustem, sen neçün Eldarğa dört qoydıñ? O yahşı çaldı da. Soñ Rustem ağa, Rustem ağadan soñ ekinci, üçünci klasstan uje Alim ağa Osmanov keldi. Alim ağa Osmanovda da oqudım. Alim ağa meni uje podgotovka yaptı uçilişşeğa muzıkalnıyge. Men muzıkalnıy uçilişşege kirdim. Able soñ köçip keldik Qırıma. Qırımtatar teatrına keldim. Mana endi 25 yıl oldı. Çalışamız mana Yunus ağamnen beraber. Öyle. Maşallah. Kerçekten de Yunus ağa. Sizni quvandıramız, teatrde çalışıp, çalışıp. Biz de yoq demeymiz, biz tek razımız, elbette. Yunus ağa dörtler qoyamı kene de, ya da endi tek. Anda, anda dörtler olmay. Başqa sistema. Anda unvan bereler, ili bermeyler, öyle işte. Amma berilgenini endi kördik, demek. Bütün, bütün yaşayışımız muzıkada keçe. Bir qoranda işte, 25 dane adam. Bir qoranda işte öyle dep yaşaymız, kelemiz, programma mesele, kontsert mesele, işte öyle özümiz mına. Kerçekten de aytsam, 25 adam olğanını atta duymayım, sanki dersiñ daa çoq anda adam otura. Öyle bir, eger de daa yaqınca otursañ, kerçekten de daa çoq körüney. Episi çalmağa başlağanda soñ 25-ten 50 dane ola. Elbette, kerçekten pek meraqlı. Ve mına teatr orkestri aqqında aytsaq, böyle farqlar barmı? Yani biraz nasıldır sanalaştırma içün çalmağa ve dirijorlıq yapmağa ve kontsertte, kontsert programmasında çalmağa böyle farqlar barmı siz içün? Nu, bizde nasıl aytayım, teatr olğanda, birinciden, o sanatnen muzıka, nasıl aytayım, Çetleşe. Çek, nu, kerek soprovojdeniye, muzıkalnoye soprovojdeniye spektakli, birinciden. Soñ ekinciden, kontsert programmaları, nu, öyle işte, bizim orkestrniñ prednaznaçeniye. Aha, qaysı biri daa qolay, öyle deyik? Episi qıyın. Doğrusı aytsam, kontsert azçıq yengilce. Çünki mında sen çalasıñ, yırlayırlar, biz sanada. A spektakl kitkende biz, nasıl aytalar, orkestrovıy yama, Çuqur içinde. Çuqur aytmağa. Ayıptır biraz. Akademik sözü olsa edi, aytar edim. Nu, orkestrovıy yamada işte oturamız, i kerek, nu, episi anda sanada kite, çünki mında yırlaylar, episini kerek işitmege, çalğıcılar da, to est kontsentratsiya vnimaniya v dva raza bolşe, чем на сцене получается. Тяжелее сопровождать, чем... Подстроиться под то, что происходит на сцене. Да. Ну, собрать в одно целое все это, и актеров, и оркестр. Ага. Конечно, это очень такой кропотливый труд большой. Да. Еще плюс тот момент, когда начинаются аплодисменты, музыка должна продолжать играть, наверное, да? Ну, öyle de ola işte. Anda. Kerçekten de. Pek meraqlı, daa ağırca. Men, men aslında sanalaştırmalarnı körgende baqam, artist işte tura, artist körüne, orkestr körünmey, amma muzıka çala. Pek meraqlı oldı, kerçekten de biraz ögrendim. Sağ oluñız. Yunus ağa, mına yahşı dirijör olmaq içün insan nasıl olmaq kerek, nasıl çizgileri olmaq kerek? O, yahşı dirijör, bilmeyim, öyle söz, yahşılar. Öyle şey yoqmı? Ona, bilmeyim, ona episi, episi istidat özüñ adamdan işte. Birinciden, ebet, çalışmağa, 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 soñ de, nasıl aytalar, učиться, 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 basa-bas oqumağa kerek, çünki yaşsıñ, nasıl aytam, v zrelom возрасте, nu, oqumağa, oqumağa. Çalğıcılar da öyle, net predelu soverşenstva, öyle aytalar. Onıñ içün özüm de oturam, mına, men de anavı professional tarafından öyle bek kirmedim bu zenaatqa. Episini işte ayaqqa, ayaqqa, mına böyle anda baqam, professional dirijörlıñ baqıp, nasıl olar, işte öyle oqup, oqup, işte basa-bas Yani siz daa çoq praktik öyle bir. Nu, öyle, mümkün aytmağa, praktikada, basıp, praktikağa ögrenip, öyle de işte özüm yolun kitem. Bilmeyim, onı seyirciler uje köre, yahşı dirijörlıq yapam, yoqsa yahşı degülim, işte siz baqıp, siz maña otsenka qoyasız. Biz eger de añlasaq edik, dirijörniñ bir qolu sallanması neni bildire. Orkestr öyle çala. Olar da maña baqıp, meni mimika, episi qoluma, nasıl men dirijörlıq yapam, olar maña baqıp çalalar. Olar yahşı çalşa, çalsa, çalsa, значит, dirijör Doğrusını aytsam, menim içün dirijör er vaqıt böyle nepostijimoye deyler de, öyle bir insan edi. Çünki köresiñ, bir insan tura, böyle qollarınen sallay ve bütün orkestr öyle güzel çala. Nu da körüne, nasıl sallay qolnen. Onı mümkün adamnı qoymağa orkestrge, nu, başlasa sallamağa, onı uje körüne, dirijör yoqsa dirijör degil, işte, öyle mesele. Añlaşıldı. Kerçekten de. İldar ağa, 25 yıl teatrde, klarnet boyunca. Bundan evel mektepler ve tolusınen endi 30 yıldan ziyade mümkün aytmağa, e, klarnet boyunca çalğanıñız? Yoq. Maña şimdilik mında qısmet olsa, 47 yaşında olacağım. 40 yıl oldı. 40 yıl. Maşallah. Yani men matematika taraftan biraz zayıf oldım. 40 yıl devamında siz bunı, bu aletni çalasıñız. Asılında bu bilgilerni devam ettirmege, yani bir de bir talebeleriñiz, öyle bir istegiñiz yoq edimi? Ya da talebeleriñiz belki de bar? Bilesiñ, bilesiz, talebeler olmaq içün oña nado, naverno, rojdennıy bıt pedagogom. Aha. Ya, naverno, k etomu ne prişol ili ne gotov, ne znayu. Onı vaqıt körseter, nasıl olur. Men bolşe kak sebâ şital kak bı ispolnitelem. Oho. Talebeler olmaq içün, olmaq, yürekten olmaq bir balaban bir oca olmaq kerek. Onıñ içün O azçıq, nasıl ayta, utanca ayta. Bizde, bizde çalğıcılarnıñ talebeleri nasıl östi, ustalarğa baqıp, o ayttı, vot, Rustem ağa gvardiya rametli, Alim ağa rametli, oğa baqıp, olarnıñ eserlerin, çalğan eserlerin o da qulağına eşitip, öyle de başlap-başlap, maneru ispolneniya, eto vsö peredayotsa na sluh. Öyle de şimdi o da östi, olarnı da şimdi yaş, men bilem, yaş klarnetçiler de bar, kim Eldar'ın bileler, onı çalğan eserlerin, ego maneru, ego zvuk, ego kulturu zvuka, onıñ içün ögreneler. O, bekim öyle bek ögretmey, no, oğa baqıp balalar ögreneler, bizim klarnetçiler. Öyle. Pek güzel, pek yahşı. Bugün kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız deymiz. Daa bir kere sizni can-yürekten hayırlaymız. Halqara teatr künü hayırlı olsun. Eldar ağa, siziñ unvanıñız da hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Elbette, kelecekte daa çoq muvafaqiyetler, daa güzel eserler, daa güzel programmalarnı bekleymiz. Bugün vatandaşlarımızğa nasıl tilekleriñiz olacaq? Nu, birinciden men de isteyim, episi bizim Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrınıñ hadimlerini hayırlamağa bu professional bayramnen. Menim eñ yaqın qorandam bu teatrde, orkestrim de hayırlayım. Olarğa episimizge Alla sağlıq bersin. Episi Qırım teatrlerge de hayırlayım, muzıkalı teatrın, rus teatrın. Episimizge ne kerek? Sağlıq, küneşli künler olsun, sıcaqlı künler olsun, çoqça-çoqça postanovkalar, kontsertler olsun işte. Cemaatımız kelsin teatrimizge, biz bekleymiz, kelsinler, körsinler pyesalarımıznı, kontsertlerimizni. Yapqan işimizni, anda nasıl çalışamız, kelsinler. Çoq sağ oluñız. Biz de, elbette, sabırsızlıqnen endi sizden yañı-yañı spektakllerni, yañı-yañı kontsertlerni bekleycemiz ve, elbette, eñ esası, siz bizim quvandırğanıñıznı bekleycemiz. Çoq sağ oluñız, hayırlı künler. Sağ oluñız, sağ oluñız. Ürmetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Nevbetteki qısım siz içün, buyurıñız, bizden ayırılmañız.